Selamat lemai guys. Ha, diatu kitai pulai kereja. Ha. Diatu pulai kereja gengs. Pukul 4.30 pulai. Ha, jalai-jalai kaki. Ha, enda jauh pun. Ha, enda ada atap rumah panjai nya. Peda ha, semak nya aja lah. Cuma ngelayang seberai aja. Baka aku pagi tadi lah. Tu lemai tu nyamai meh chelap uhh nadai panas. Nyin aya nya bedau pulai ga lipak. Aku mupuk dulu pulai laban bisi anak aku da rumah. Ribut tu kuat mat ribut tu eh. Nah, baka ni ku mansang pagi tadi baka nya mah aku. Uh, tu video aku pulai gawa. Exercise pagi enggau lemai. Aa bisi meda perabung rumah nyin semak aja enda jauh. Aa atap rumah pun peda ari ditu. Mayuh lori lemai tu. Okay lah, ni pun kena payung tutup aja nadai entu panas. Ku pikir panas, nya aku nak payung tu. Pigai aja. Aduh. Kereta mayuh. Okay guys, diatu aku udah nyemerai jalai ha. Tadi aku seberai nyin, diatu aku udah ngelayang seberai tu. Memandangkan nadai kereta tadi. Nya aku laju-laju nak ngambil video. Nah, nya rumah panjai dah. Semak aja. Kita seberai. Uh, sepiak tu jalai lama suba lah. Nadai nguna jalai lama agi. Uh, jalai baru. Uh, uh. Tu jalai baru atasnya. Uh, peda deh. Atasnya jalai baru. Uh, aku nurun tu jalai lama. Nadai dikena agi lah. Santai aja geng, santai aja. Semak aja pun ha. Pagila pun baka tu ga aku. Jalai kaki ja atas kereta jalai baruh tu jalai lama. Kebun-kebun sayur dan ubi terung. Ubi. Hmm, dak duai ya. Oh. Au. Nah. Cuma tiga pintu aja lah udah pindah. Kami bedau. Nah, itulah jalai lama, rumah lama. Temawai, temawai. Sabar guys, sabar. Oh, cangkuk mayuh. Ah, nak niti jambatan. Ya, mesti air. Sepiak nadai ai. Dun ubi ku pu repa ya. Nak cangkuk aku nya. Sida cangkuk nya. Pencangkuk. Pun durian bala cangkuk nya. Pun cangkuk. Diatu aku udah niki ke rumah. Haa baka tu lah view ari atas. Okay guys video kitai nangka tu aja. Aku pun nyo sengak-sengak seput-seput bai bejalai lama dah enda exercise. Okay bye bye guys.